Hai, ndadzaswe nepera mukanyimbo ndi programu ya Tamvani. Osayiwala kwa nzathu omwe tifuna kutumiza ndalama kumudzi paleti yabwino komanso mwachangu. Kandi na business mmadzaoda katundu wanu ku South Africa. Ngati mufuna kupeza malande mosavuta tangopangani hayi pa nambala iyi 063 43 98 798. Mukatero mudzankhwana ndi Bela mukanyimbo. Tikhale limodzi lone Bela mukanyimbo walibweretsa zotani pa tsiku la lero. Yadzanso programu ya Tamvani kufikani kuchokera kuno ku Wireless Times. Imeneyi ndi programu imene timalondola nkhani zochititsa chidwi kapena kuopsa kumene kuti inomvera athu muzitsate bwino. Programu yathu lero tabwera ndi Rashid omwe adauzidwa ndi sing'anga wina kuti asambitse okha mtembo ngati chizimba kuti bizinesi yawo idzikhala ndi chikoka. Nditavundukula chofunda choyamba ndinapezoti nditavundukula chofunda chomalizirachi nditangovundukula cho chinapezoti munthu amene akunenayo anali munthu woti anamwalira kale anali wouma wokwa. Ngati nkotheka tiyeni tikhale limodzi. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Kodi nkhani ya Rashid idayamba bwanji? Dzina langa ndine Jafari Rashid kumuzi ndikumayera group yaikulu Austin tema kwangwala. Munthu une ndili wachepere ndinali wokonda ulimi kwambiri ndimalima foja kuyambira mu 2008 ndili ku primary menepo. Izi zinayambika malingana ntawa zindikira zona kuti ndimene panalili pa kumula kwathu panalibe munthu woti amaonesa ono kuti uyu akhuza kwanisa ndilipira school. Chifukwa ndinambo mazithandiza ndekha ndi wachepere umazigulira zovala makope ndi zina zotero zofunika ku school. Ndipo zindikira zona kuti soko langa likuzozathera pa njira ndinayamba kumapanga ulimi wa madimba komanso ndimakonda kulima kwambiri foja. Ndinayamba kulima foja mu 2008. Chiyambi chake chona kuti ndinazalima ganyu kwa mulimi wina amene amalima foja ndikumuwuza kuti andilipire fertilizer. Ndipo zinatheka ndithu anandilipira zinali mbale ziwiri za fertilizer. Tikuzongoti inali mbale za sima ziwiri anandilipira ndithu mbale za sima ziwiri za fertilizer. Zitatero ineyo ndinakathira kumunda ndinalima ndithu kandimeku kanali kochepa kwambiri poti of course ndinali ndimapita ku school komanso ndinali wachepere mu 2008. Ndiye zitatero foja uja nakwanisa kumusamala ndithu mpaka ndinaza kolola makeji zokwana inali 8 kg. Sinayigulise foja uja sinamugulise kwa mavenda ndinamusunga ndithu podikira kuti alimi akuluakulu akamatinda foja wawo ine nditani kodi ndizathe kupempha kuti mwina mwake ndiphatikizeni munthu wina wake kuti foja apite ku auction. Ndiye zinatheka ndithu tsiku limene alimi akuluakulu ankatinda foja ndinazapita pa kalabu ndikukapempha chairman amenewo anali a chairman Mr. Barazani amuzi mwa kwathu momwemo. Ndinazapempha ndipo zinatheka ndithu anandivomera nkunduzora foja umutani kodi umubwerese. Mwamwayi mwina atopezeka munthu wina amene ali ndi angakhale ndi foja ofanana ndi chani ndi foja wakoyo ndikuti ukuphatikiza. Zinatheka ndithu panapezeka mulimi wina amene anali ndi foja ofanana ndi wanga uja. Ndiye ndinaphatikiza nawo mu belo lake. Foja uja anapita ku auction. Mwamwayi foja uja atakagulidwa ineyo makeji zanga 8 aja ndalama inabwera yokwana 2000 kwacha. Ndalama inali yamphamvu ndithu monga muuzi wa 2008 pamenepo ndalama ili malire 500 kwacha. Ndi 2009 ndalama yamphamvu ndithu moti ayi ndinakwanisa kugula zipangizo zofunikira ku school. Ndinatenga 1000 nkuisunga kuti alimi akamazati amba kupanga za fertilizer ndizathe mwina kugula fertilizer. Ndipo zinathekadi 1000 eja ndinakwanisa kupeza fertilizer pafupi ndithu 15 kg. Zitatero ndinapezoti ndinazalima foja mu 2009 menepo. Ndalima foja iya mwamwayi zinachitika bwino ndithu ndinadinda foja ndinali belo la 66 kg. Mwamwayi ku auction kuja nandigula bwino ndinakabwera ndithu ndalama kwana 24000. Ndinakhanga ndikubwera ndithu chifukwa pa 24000 ndinakwanisa kugula thumba fertilizer komanso ndinakwanisa kugula zipangizo za ku school. Chidwi cha ine chinachonoti ndizitha kukwanisa kugula zinthu zofunikira ku school. Monga amene ndinayambo chakuti mazithandiza ndekha kumbali ya school. Ndiye ndinakwanisa ndithu kugula thumba fertilizer komanso kwanisa kugula zipangizo zofunikira ku school. Zitatero ndinamba kukonzekeranso ulimi wa 2009. Zitatero 2009 ndinazalima foja anali ndithu wochulukirapo. Ndapezoti foja uja nditagulisa ndinakabwera ndalama kwana 68000 mu 2009 menemo. 68000 ndinapezoti ndinakwanisa ndithu kalipira ku school pamene ndakhoza mayeso wa 108. Ndinakwanisa ndithu kalipira ku school materemo onse komanso ndinakwanisa kugula uniform, sapato, makope ndi zina zotere zofunikira ku school.
ndinagula fertilizer matupa awiri kukonzekera ulimi wa 2010. Pa 2010 napeza kuti ndinalima ntufodya anali ndi tufodya uchulukirako. Ndinagulitsa fodya uja ku auction 2010 inakabwa ntchundama yosiyikira 130 chakuti 1000. Izi zinandipangitsa kuti ndikhale munthu wolimbikira kwambiri chifukwa mutha kukumbukira ndinamba kupeza 2000 kwacha kenako napeza 20 chakuti 1000 kenako napeza 60 chakuti kumapeza kuti pa 2010 ndinazapeza 130 chakuti 1000. Zinandipangitsa munthu wolimbikira kwambiri chifukwa ndimakhala kuti ndikupindula chifukwa ndimabwerako bwino kumunda. Zitatero napeza zona kuti ndinazakonzekeranso ulimi wa 2011 apo ndiye ulimi unawukonzekera kwambiri foti nagula fertilizer matupa angapo komanso pakati napeza anthu oti adzandithandizire kumunda. Ulimi ndithu unachitika ndinalima nthu pafupi 2 acres ya fodya. Zitatero napeza kuti fodya uja anachita bwino ndithu munda kuja. Koma chimene chinachitika nchona kuti popeza ndinali munthu wachichepere ndiye amene anthu amene ndimatha kumalumikizana nawo kumapanga nawo bale anali anthu akuluakulu oti akuluakulu ena okalamba nanga sindi ulimi wa fodya. Ndiye achinyamata ambiri ndiona kuti samapanga ulimi sakonda ulimi. Koma ineyo fonoti ndinaliona kuti nditaona kuti sogolo langa likuzokhala lovuta kwambiri ndi pamene naganiza kuti ndiyambe ulimi. Ndi anthu ambiri amene ndimacheza nawo anali anthu ake kuti anali akuluakulu oti sima age anga anali akuluakulu ona kuti enawo nkhalamba enawo ndithu iyayi anali anthu akuluakulu amene ndimacheza nawo. Popeza kuti ndinali munthu wachichepere anthu akuluakulu amatha kumandifotokozera zinthu zina zikuluzikulu zoti ineyo siza size yanga. Panali munthu wina wachikulire amene azandiuza zono kuti afodya apa ndiwo wakugwira bwino kwambiri mmundamo. Pamene nthawi imene fodya kuti ali akuyendera m'mawondo. Tisanayambenso kuchola komwe panamba doti. Ndana azandifotokoza zono kuti afodya wakoyo wachita bwino kwambiri komano chimene chimachitika chono kuti mukuzokhala mundamo kuti muli fodya wambiri chonchi koma kuti ukolole uzapeza kuti fodya uja sukutani sanatuluke fodya wambiri chifukwa ino kuti anthu ena amatha kutani amatha kukawa. Ndiye iweyo ufunika utatani kuti utayesesa ndithu kuti ukumane ndi anthu amene amaziwa zazitsamba kuti athe kukutetezera munda wakowo. Ndiye ine popeza nali mwana wang'ono komanso ndi mana ndifotokozeramo ndinadandaula kuti izi zinzoonadi fa munda amafodya anagwira bwino kwambiri wina aliyese amataka madusa ayi ndithu amavomereza kuti munda muli fodya. Komanso alangizi tinali ndi alangizi amene amabwerabwera ku nyumba kwako nyumba ya makolo anga fa nalibe nyumba nali mwana. Ndiye ndikuzoona kuti amene amabwerabwera ku nyumba ya makolo anga kuzayendera fodya waineyo. Ndiye amene analangiza GTI Japanese Tobacco International amene amandilimbikisa kwambiri kuti ndisagulise fodya ku mavenda komanso ndisalolere kuti ena akanditani kuti andisokoneze pa ulimi wanga. Moti anandipanga college kundilowesa mukaundula kuti ndizita kubwereka ndalama kukongola ndalama ku NBS ku National Bank kapena apo ndizita kukongola kuti atha kumandipangira umboni kuti kuzokongola ndalama ku banki ine iliyonse. Izi zinapasa chidwi malingana ndi mmene sikuwanga mmene alili komanso ndi mmene fodya analili munda mwanga. Alangizi samatapazi. Zitatero zinapeza zona kuti munthu uja wachikulire uja amene anayamba kuti mandifotokozera zona kuti iyayo ufunika utapeza sing'anga kuti akusilikire mundawo kuti anthu asamakukawe. Zimene zinandipasa chidwi kwambiri neyo ndinavomereza kuti ine nditani zimene zomuninazo ndizoona ndiyesesa kuti ndipeze munthu nananuzora munthu yo ndikutani ndikupezera alipo munthu amene ndikukudziwa amene amatani kuti amene amasilika munda. Neyo nditafunsa kuti munthu yo ndingapeze bwanji ananduzora munthu yo amapezeka kukhwisa sewakhwisa upita kubalaka ndi amene amatha kukwanisa kupanga zimenezi. Ndiye ineyo ndapanga chidwi ndithu namuzira kumaloko nditani ndipitako. Ndiye zinapeza zoti kumalo kuja ndinazapita. Anandifotokoza kuti utengese wa balaka pali trading pakwisa pamachito pali trading ukafika pa trading ufunse kuti koda sing'anga afiti zafaso amapezekera kuti ende zikatero anthu akakulozera kumene kumapezekera sing'anga ameneyo. Ndipo ineyo ndithu ndinapita ndinakoza ulendo ndinapita kumalo kuja. Ndinafika kumalo kuja ndinazafunsa pamalo paja ndipo anandilozera kuti amene ukwafunawo uyende chonchi ukatani ukapeza. Ndipo ndinayesesa ndakafika kunyumba kuja. Ndafika kunyumba kuja ndinafotokozera zimene ndapitira. Ndiye anandifunsa zona kuti fodya une nayo ndi wako kapena wa makolo wako nawo zona fodya ndi wanga ine. Ananduzira okay chabwino simpanga zimenezo. Anandiyankha chonchi kuti sapanga. Simapanga inetu pali munthu amene watani wandiuza kuti ine umapanga zimenezo. Anandiuza zimenezo sitani sinimapanga. Ndiye zinapeza kuti ndinazabwerera tsiku meja kukampeza so munthu uja amene anditumiza kumene kuja. Ndala nduzota iweyo akudelera komanso mwina afuna kutani akukuyesa afuna kutani kupiteso. Ndipo ndinapeza kuti ndinazapita koso patatha wiki ndapita ndinakampezaso ye uja ndananuzira okay chabwino tabwera kuno ndaona kuti uli serious kwambiri ndi walimba mtima tabwera kuno ndanazandiro anali ndi nyumba iye imene amakhala ndana ndi chinyumba china chimene amathandizira anthu ngati chisheki ndi ananduzota tabwera kuno
ananezandivulisa sabato ndikundizotilowa ntalowa nyumba muja anapezana kuti anandizotikhalapa koma amene akandizondikhalepo inali kuti ndi bokosi imene limakhalira bokosi la maliro muja chonchichi anandizondikhalire ndipo nditakhalira anandinyamulisa kamphika nakhala pa bokosi paja ndi ananyamulisa kamphika koma kamphikako anandizona kuti kasakunde pa mutu wangawu ndingokanyamula ndikhanga ndakanyamula koma ndisakasakunde pa mutu wangawu ndiye napeza kuti uja anatenga mchira wa ng'ombe likuzongoti lichowa ena amati lichowa mchira wa ng'ombe ndiye anapeza kuti muphika muja munali mankhwala amadzimadzi amasusa muphika muja ndikumandiwaza ukakuzungulira ndikumayimba nyimbo zake anapanga zimene zinthu pafupi kwa 5 to 10 minutes kumakuta mchira wa ng'ombe uja kumasusa mankhwala muja ndikumandiwaza ukuwakundizungulira mazungulira amene ndakhala paja kumazungulira bokosilija pamene ndakhala paja kumazungulira ukuwakuimba nyimbo singanga anali wamamuna wachikulire maejezi ake tikuzongoti mwina ma 50 chakuti years kapanja ma 60 chakuti years anali wamfupi ndithu ndi wamfupi singangayo sinduziwa ngati pano pali moyo ndiye napeza zoti mbepa anapanga zimezi anapanga kenako anazandipasa mankhwala kuti uzoti mankhwala yawa ukazike chani ukazike mmakona amunda wakowo ukakazika mmakonamo ndiye kuti kona imodzi imeneyo ndimeneyo uzikalowerapo uzikalowera pamenepo kakazoti ukulowa mundamo uzikalowera pakona paja uzikatulukiranso pomwepo koma anthu ena ndiye vuto palibe akuzomalowera paliponso umatulukira pena paliponso koma iwe wekha uzikalowera pakona pamenepo. kumbukirani kuti mukumvera programu ya Tamvani kukufikani kuchokera kuno kwa Ayrshire Times. Programu yathu lero tikumva nkhani ya Rashid omwe adawuzidwa ndi sing'anga wina kuti asambitse okha mtembo ngati chizimba kuti bizinesi yawo izikhala ndi chikoka. Ndine mkonzi ndi mulutsi wa programu iyi Thomas Kachere. Pamene ukasankhepo kuti kone imene ndizolowera ndi iyi imeneyo uzilowera imene jayo mpaka nozapeza kuti foja wamaliza kutani wamaliza wakolola wadinda watumiza nine nakuti chabwino ndatani ndamvesesa anandipasa mankhwala aja nanyamuka nakapanga zimezi komano ndisananyamuke zona kuti anazandifotokozeranso zino kuti pali mankhwala ena amene ndingakupase ngati ungakondi mankhwalawo zona kuti uzagwiritsa ntchito usiku lotinda foja amene wamathandiza nthu kuti foja uja azitandikoti azilemera ndiye ine poona zona kuti zimene akundiuza ziso zoti ndinakondwera nazo kwambiri fa ineyo ndinali kwambiri chidwini kwambiri ndi ulimi komanso ndimafunisa ndalama kuti sogolo langa likhanda kuti ndinisogola bwino kumbali ya sukulu zitatero napizana nduzira ukatani ukabwereso pakatha wiki ndiye napizoti patatha wiki ineyo ndithu ndinayesesa ndinapita kumalo kucha ndinapita kumalo kucha anazandifotokoza zona kuti wafika ine nawo zora ndafika ochabwino dikirakaye apa ndibalize kuthandiza anthu ena fakunaliso kuli anthu kumalo koti kumapitapita anthu zitatero limene paja atamaliza kuwathandiza anthu aja ananduza abwera ndikutani ndikuthandize zitatero napezona kuti anandilowesanso nyumba muja anandilowesa nyumba muja anandiuza chifukwa nyumba yazona kuti inali ngati kuti zimablokozo ndi chibuloko chachitali koma chinachiona kuti ndichodula pakati kwina kuso kunali woti kuli khomo lina kuli chitseko cholowaso kuchipinda china anali ngati kuti mabuloko ndi awiri ndiye ulendo woyamba uja anandithandizira buloko yoyamba ulendo wachiwiriwo ndi umene anandithandizira buloko yachiwiri komano tisanafika mu buloko yachiwiriyo titalowa buloko yoyamba tisanafika mu buloko yachiwiri foti panali chitseko anazinduza kuti avula sapato tavula sapato anapeza kuti uja anayima ndi kamphika anakukira kamphika m'manja ndikumagogoda ndikumagogoda pa khomo la chitseko chimene chocho kumagogoda ndipo pamene akagogoda ankakula maona kuti matala ndisekulireni ndabwera ndi mwana amene akufuna chithandizo ndisekulireni anapanga zimezi yanthu kwa kanthawi pafupi 5 minutes inatha ndithu ndiye ine ndikati amwina mkatimo muli chani muli munthu anapeza anagogoda matala ndisekulireni ndabwera ndi mwana amene akufuna chithandizo kenako ndangona chitseko chokha chinaseguka chitseko tinatani tinalowa chonchija mulungu muja anapeza kuti panali munthu woti wagona koma anali kuti amufunditsa ndene ndikati amwina aja atisegulira aja ni matala amene atani agonawa basi zitatero chonchija munali zoti pali munthu woti wagona ndiye panali chibeseni mmene munali madzi beseni tiloyena amati dishi chinali chibeseni mmene munali madzi ndi chibeseni chokula kwathu kozongoti 20 liters chibeseni chinali choti cha 20 liters chinali chibeseni tiloya chikulu munali madzi ndiye panali chigubu china chimene chinali cha input ndiye munthuyo pamene anapana munthuyo madalawa amene amatchulidwa kuti madalawa panoti pedale kuti anagoneka pa zimablanketi chinali ngati chiblanketi
chakutaita koma chinachi blanket cho anamugoneka pamenepo ndi kumufundisa anakuti wafunda kumagona pa chiblanket pambali pakepo panali kampasa koma kampasa kana kuti kotaita ndi singangochana ndifotokoza zona kuti anamba kundifotokoza zona kuti zimene ufana ndikuuze zoti upange pano uyo nisisikutirani kuti uonisise kuti upange ndi anandifunsa zona kuti umadziwa maliro nawo zino kuti ayi maliro simadziwa koma ndimangozoona kuti mwina kuti kwachitika maliro koma osati kuti kwadziwa maliro nanozoti chabwino chimene chimachitika nchani muzi mwakazoti muli maliro ndiye nawo zoti muzi mwakazoti muli maliro mumakhala kwaiti basi kuti nangasimu achitika maliro ndi kuti anthu amasiya mabizinesi yawo chani kupita ku maliro ndi atanuzoti chabwino muzi mukachitika maliro anthu amapita kuti amapita ku maliro amatha kusiya zintchito zawo ndikupita kuti ndikupita ku maliro chimene chimachitisa pene chacho ndi chikumbumtima timawo makhala papa kuti ndipite ku maliro kucha ndiye mankhwala amene ufuna ndikupase pano pawa ndioti amapangiso zona kuti chilichonse chizikhala chatani kuti chizikhala chabwino ine nawo zoloke chabwino ndekenako zinapeza zoti zitatero anapezeka zona kuti ananduzoloke waona madala akonapa nawo zoti ndaona nuloke ndikufuna kuti wewe wasambise madalawa wasambisire pompo pamene alipo wasambise ndithu bwinobwino ukamaliza kuwasambisa uwanyamule uwagonekere pakamphasapo ndikumaonesa kuti madzi amene ali mbeseniwa utani kodi umalize ndiye nafunsana kuti nanga zofundazo popeza agona pa chofunda nawo zoti iwewo wasambise pamene agonapo wasambise ukamaliza kuwasambisa uonese zoti mbesenipo madzi onse akhale kuti atani kodi akhale kuti atha ndiye ukamaliza mucha uwanyamule uwagoneke pati uwagoneke pamphasapa ndiyoti ukatere we zofunda zifoti zikhazoti zanyowa zogonera zikhazoti zanyowa ndiyoti uonesere uzifinyire mbesenimu ukazifinyamo madzi akewo uwatire muchani uwatire mchigubumu madziwo amathandiza ku zinthu zambiri ndiyoti tsiku loti iwo kutinda fojalo madziwo uzawaza pachani kuti pafoja wakoyo ndiyoti uzawaza pafoja wakoyo ndiyoti foja chazakha olemera kwambiri kafoja kang'ono koma kazi kakwana 100 chakuti kg ina awo chabwino ndananifotokoza zona kuti madziwo amagwira ntchito ku zinthu zambiri ngati ukupanga bizinesi kandi ya shopu ndiyoti uonese kuti pamawu cha shopu chesanasegulidwe munthu wina aliyense usanamugulise upeze kuti uziwaza madziwo pachani pa shopupo motinso anandifotokoza zona kuti kaya ukugulisa somba ndiyoti somba ziyazo kangoyala mucha ndiyoti ukuwazawaza madziwa ndiyekuti kaya pamalopo pali anthu ambiri amagulisa somba ndiyekuti iweyo somba zako zikagulisa kwambiri foti munthu azikakhala ndi mtima papapa ofuna kukutani kuti kukugula sombazo chipozipodzi zimene upangira anthu wakhazoti kuchinthu kuti kwachitika maliro amakhala ndi mtima nditoti ine ndipite ku maliro ndi chikoka chimene chocho chimene chimakhala pa munthu akamwaliracho ndi chimene chizikachitikaso kuchilichonse chimene wewo zikawaza madziwa fo madziwa azikathandiza zinthu zambiri anandiuza zona kuti kaya ndi bizinesi ina iliyonseyo kaya ndi bizinesi kaya ndi amandasi kaya pamalopo kaya pali mabeseni ambirimbiri amandasi koma iweyo ndoti mandasi akowo wina aliyense kuti mwina afuna mandasi azikangoyenda straight kugula chani kugula mandasi fwa mankhwala amathandiza ku zinthu zambiri kani chipisi chimene kungowaza pa chiwayacho madzi amene wawa ndikuti patakhala zoti pali laini yachikulu cha mtundu wanji kuti pamauchedwa chipisi chambiri koma iwo zikagulisa kwambiri anthu azikakhamukira pa chiwaya chayiweyo chifukwa chani nzoona kuti azikakhala ndi mtima wapapapa chimodzimodzi mmene machitikira munthu akazoona kuti mudzi mwachitika maliro ndiye ine namuziroke zoti madziwa azikathandiza zambiri andozoti amadziwa azikagwira ntchito kuchiti chilichonse chimene wewe ufuna uzikapanga ine nawo zoroke chabwino ndano zorwamvesesa nawo zorayenda mvesesa zilatero ichi nawo zoroke ndikupita so wamvesesa nawo zorayenda ndani ndamvesesa nawo zoroke ndikutuluka nawo zoradulukani zilatero chonchi chanapo zoti ndinapinda trouser langa kupinda malaya yanga foni na vantu inalikati katopu chocho ndinapinda tuluka topu kaja mikono iyi kupinda so trouser langalo basi kuti andi musambise ngogoyo ndinavundukula chofunda choyamba ndinavundukula chofunda chomalizirachi nditangovundukula chochi ndinapeza kuti munthu amene akunena nayo anali munthu oti anamwalira kale anali wouma wakufa masuwa ndiye kuti olowa mkati zalazi zouma mmene amakhalira chiule una kuti anafa oti mwina mwake chiule anakodwa pena pake nkufa nkuzumira ika ndi mmenenso analili munthu anali kuti wouma zalazi zinasololoka ndipo zimisamba anali kuti munthu oti anafa kale zilatero chonchija napezana kuti ndinasagwa pansi kuti ndiyankhule kukanika kuti ndiyimirire kukanika kuti mwina mwake ndithawe mnyumba muja ndithawemo kukanika nangogwidwa mantha kwa zinali zinthu zopasa mantha kwambiri ndikangonjenjemera ndipo nali ndi mantha opsa kwambiri kenako ndi pamene nazamba kumva kuseka mawuwo anali asing'anga uchi kenako
pachinthu paja pamene navundukula paja napezona kuti pamene panali munthu ototi wakufayo woumaya waona napakali kale nangoona kuti sing'anga uja akuzuka pamenepo munthu wakufa uja palibe amene akuoneka pamenepo anaonekano sing'anga uja akuseka anaseka akena kunduzino to ndiwe mwana sungatani sungakwanise ndiye anatenga mankhwala ndikundiwaza atangondiwaza mankhwala aja nakanga lithupi langa lino natani kuti lazizimuka ndipo namba kuzindikira cha chimene chikuchitika munthu wakufa uja palibe amene anali pamenepo amene adzuka pamenepo anali sing'anga uja kenako anazandifotokoza zona kuti sungakwanise ndiwe mwana atandiwaza mankhwala aja kenako anamba kuyankhula na kuti madala chonde mupulukireni ndi mwana musampase chilango chilichonse ndi mwana wa chichepere olakwisa ndine ndinavomereza kuti ndikuthandize mwana wa chichepere anapanga zimezi anapanga tuma ulendo okwana ngapo kenako anamba unifotokoza zona kuti uli ndi mwayi madala akutani akukhululukira chifukwa ndiwe mwana wang'ono komanso sukuzindikira kalikonse kuona kazi kuti ndiwe munthu wankulu zosatira zake apapo kunali kuti ungalapanga misala kamene apo ukadasiya kuyankhula sibweziso kuyankhula ukadachita misala ndipo sing'angayo ndimamuyamika kwambiri chifukwa choti anandichenjeza ono kuti iwe udakali wang'ono suwena kuti uzikonda chani uzikonda zisamba chifukwa izi zosatira za izi uzapeza kuti uzaluza moyo wako kapena apo uzatha kuchitika chinthu china chake chosakhala bwino choyamba ndifuna ndiupempheni kuna kuti muyambeke maganiza kawiri katatu musanapite kumeneko chifukwa zosatira za kwa sing'anga zimakhala zowawa amene anandifotokozera sing'anga aona kuti kumayambiriro kuno zimakhala zinthu zopheka kwambiri koma chuma icho ukangochipeza nkuchimva kukoma ndipo amene amamba kukuonjezera chani amamba kukuonjezera malangizo mwina akhoza kuzoti akagona ndi mayi ako akapa ndogona ndi mayi ako chuma chako chita wapeza kuti munthu uganizira munthu ndi chuma ndi chipezeti chite ndipo amene munthu wapeza kuti ukagona ndi chani ukagona ndi mayi ako anafotokoza zinthu zambiri ndithu kuti ayi amatha kukuza kuti ukagone ndi mwana wa chichepere ndezipeza kuti ukagone ndi mwana wang'ono akugwira akumange akauponya kundende ndoti soko lakonso latira pamenepo kwa sing'anga anafotokoza ndithu kuti ine palakali panopa ndikufuna kusiya ndikusiya pang'ono pakupanga panopa makanthu ambiri koma panopa ndi mmodzi ikayonso amene asakudziwa zona kuti panopa namba ndikusiya zinthuzi panopa ndikulimbikira kwambiri kupemphera chifukwa atanamangidwapo atamulamula munthu kuti akagone ndi mwana wobereka yekha zosatira zake munthu uja anakaulula ku bwalo la milandu kuna kuti ayi asing'anga namana nduza anazamanga anakhala kundende kwa miyezi 9 nde kuyambira pompo pamene akazoti kulipulumira apo kuti ambe kusiya komanso amava chisoni akamaona anthu amene anapenga misala kudzera kuti anapenga chifukwa cha iyeyo amava chisoni kwambiri ndiso anapitiza kundifotokozera zona kuti misika mumachitika zinthu ati mmakhala njoka amene muchamo misika iyi mmakhala njoka ine kulowera ati msika muchamo kwa anthu ife amene tili osakhwimafe timangona ngati musika muja chilichonse nchabwino koma kwa anthu okhwima mmene muja muli mpikisano opsa kwambiri mwapeza ati muli zinjoka ine kulowera uku njoka zokawa ene zina zokhwima kwambiri ene okhwima pang'ono mwapeza kuti basi munthu amene unakhwima pang'onoyo mwapeza kuti basi apeza zoti akutani kuti akupepetula anafotokoza zinthu zambiri zoti zambiri singakwanisa kuzifotokozapo chifukwa tinakhala nthawi yayitali anandilangiza ndipo anayankhula zinthu zambiri zina zochititsa mantha zina zopatsa chilimbikiso fo anachita ndifotokozera kuti ukapita m'misika muja kandi kampepuza muja umunthu omaona ngati mmene muchamo basi no anthu akupanga zaziko ena aja mmene muchamo zona kuti amangopita ndi njoka zawo kumakatani kukakawa amapita ndi zilombo zosiyanasiyana ndipo anachita kuti iwe sikunaka uzabwere tizakuwasa mankhwala uzasukusule uzapite kusika uzaone mmene muchamo muli njoka zambiri mbiri maka njoka zambiri mbiri musika muja ine kulowera uku anthu okawa amenewo anthu ena kuti iwo basana ngosankha uno kuti ine ndikhale ndi njoka yoti ndizikawa anandilangiza ndithu anandiuza zinthu zosiyanasiyana kwa zinthu zonse zimanandiuzazo zonse ndi zinthu zachabe chifukwa anandifotokozaso ndiuza kuti pali asing'anga ena amatha kulamula zona kuti ukasamba usamazole mafuta uzizola mankhwala chifukwa umatha kuona anthu ena kuti ali ndi chuma koma maonekedwe awo amaoneka osasalala chifukwa chani asing'anga anawo zonera azisamba mankhwala ndizosatira za kwa asing'anga ndi zinthu zachabe palibe chanzeru chimene iwo ungapeze kuchera kwa asing'anga komanso anapitiriza kundiuza zona kuti chuma cha kwa asing'anga sichimakhala chosangalatsa kuli bwino chuma choti wachipeza kudzera pawekha ngakhale chitakhazo ndama ndi ochepa koma munthu womatani kuti umadya mosangalala chifukwa kwa asing'anga amatha kuuza zona kuti ukasamba usabazole mafuta uzizola mankhwala ndipo anapereka chitsanzo kuti uziona anthu ena lune kuti ali ndi chuma koma maonekedwe awo amangooneka kuti ndi otuwa mpuku umatire kuti koma munthu amasamba chimakhala chichani mankhwala kwa asing'anga anamulamula kuti asamazole chani asamazole mafuta kanachita ndiuza kuti zosatira za mankhwala kwa asing'anga ndi zinthu zachabe kwambiri chifukwa chimene chimachitika chona kuti kumayambiriro kuno sumauzidwa zinthu zovuta iyayi umauzidwa zophweka zokhazokha ndi cholinga choti utani ukwaniritse kupanga koma chuma chicho kanguti wachipeza wamba kuchimva kukoma pamene pamama apa kupasa chani kuti amama kupasa ma instruction ovuta mwina atha kuuza kuti ukagone ndi mayi ako ukapanda kutero chuma chita ndiye munthu umatoganiza wekha kuti munthu nenali wolemera anthu akundidziwa zoti ndinochita bwino ndisauke
chifukwa cha zimenezo munthu umapeza kuti pakano kagona ndi chani wagona ndi mayi ako ena amatha kuwuzidwa zona kuti ayi amwene apa ndi chuma mwachipeza koma chimene chikufunika mupite mukagone ndi mwana wang'ono mukakatero ndikuti timalizitsa zizimba kupanda kutero chuma chanu chitha pamene munthu umapeza kuti ukagona ndi mwana komanso kapena ukagwirira mwana izosata zake ndiziya zanthu akumapeza kuti agwirira mwana ali kundende iye aja agamula moyo wawo wonse zimene zimakhala zoti anthu aja anachita kuwuzidwa kwa asing'anga pamene paja asing'anga uja anapitirizabe kundilangiza chifukwa tinatenga nthawi yayitali ndithu pakana akazinga chimanga usakaniza ndi mteza kuti mwana wanga tabwera takhalapo usanapite ndikufuna ndikulangize chifukwa iweyo udakali wachipere zimene ufuna uyambezi ndi zinthu zoti zibe sogolo kwa iwe ineyo kundiona ndathandiza anthu ambirimbiri ankatchula ndithu ndathandiza anthu ambirimbiri komabe panopa ndizonena kuti ndayamba kusiya pang'ono pakopanga pano sipanali chonchi pamakhala kuti pali anthu ambiri komanso mbendera tinazika mbendera padengapo kumasuka ng'oma nenda anyamata amene amayimba ng'oma molandilizana wina akayimba akatopa kupasa wina sikunaliso kosowa moti iwe sukanachitaso kufusafusa wadangozokuti kwasing'anga kuja ndikuti ndikumeneko koma panopa ndikutani ndikusiya panopa ndikulimbikira kupemphera chifukwa ndimamva chisoni ndikaona anthu amene apenga chifukwa cha ine tafika pa omvera ndi pamapeto pa programu yathu ya Tamvani kukufikani kuchokera kuno kwa Airisia Times.